แล้ว Nice. มาลุยกันต่อ I asked you so. You and only. Do you want to enter the forgotten? ร้านค้าว้าว มีอันนี้ด้วยปอมอันนี้เราเนี่ยเจ๊แมวอวกาศ Do you want to enter? มาลองเริ่มเล่นไหวหรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยมีของให้รับต้อง200นะ36ไม่น่าจะมีปัญหาไฟฟ้าเซตนี้นะประมาณนี้หรือว่าไหวปะวะไม่น่าจะเวิร์กไม่มีดาเมจจะไหวอยู่ไปเซตนี้ครับผมลุย let's go Crash now or crash later? This will strengthen our position. Freeze! ทำลายจุดอ่อนเล่นกีตาร์โอ้ย I'm ready to lose your. You can fight it or rock with it. มาละบอสว่าแล้วมันต้องตีตัวนี้ You can't run! มา The truth of life and death, revealed in an instant. The sanctuary is but a vision. Break! ไปก่อนไม่มีโล่ยิงกลาง Gotta try hard some. Watch this awesome move! This song's for you. ไปครับ Keep up. That's it. มีโล่ Try that again. My turn. ถ้ายิงแตกเลยยิงแตกเลย Burn it up. That'll take more ยั than งไม่ใช่ medicine. Nap time. You're annoying. Ready to lose yourself? You can fight it or rock with it. โดน Tough luck running into me. Phew! Pretty good crowd today. Keep เล่ up. นกีตาร์ไปยิงก็น่าจะยาก You can't run. The truth of life in this sanctuary is but a vision. Break! โดนไป Just a little something. Think nothing of it.
ready to jam. น่าจะตายไม่ตายผ่านแล้วได้200สวยอันนี้โหดปะวะ39น่าจะไม่น่าจะไหวอยู่นะสวัสดีครับผมลมกับไฟก็ต้องทีมนี้ก็เป็นทีมนี้แล้ว We need a strategy. Will of preservation! Show your courage. This will strengthen our position. โดนไปเอาตัวนี้แตกไปก่อนเลยตายไปก่อน Lend me your strength. Fighting is meaningless. อันนี้ต่อ The truth of life and death. The sanctuary is but a vision. Break! โอ้ยยิวนะครับรอย That's better. Don't worry about me. ยิง Naughty child. Too late to repent. I'm on guard. I've no interest Lance in ablaze. combat. Lance! Forward! Fighting is meaningless. You'll pay for this. Lend me your strength. เฮ้ยตีมา We've entered the storm. To guard and defend. Crush them. แม่งง้างรอเลย The truth of life in the sanctuary is but a vision. Break! 2-3ไม่ดีกว่า Lance at the ready. Too late to On. repent. โดน This battle is unavoidable. Lend me your strength. ตายไม่ยากไม่ได้ยากอะไรเลย โอ้โมเนียแล้วเนี่ยเอาไปก่อนแล้วกันโอเครับของก่อนนี่เพจประจำวันอยู่ในห้องแลบว่ะรอบนี้เล่นกันไปชิวๆครับผมวันนี้น่าจะฟาร์มด้วยบอกในเรื่องยิงก่อนที่มันจะลุก Lend me your strength. To guard and defend. Crush them. Keep up! I'm okay. ตายล็อกเป้าอ่ะ The sanctuary is but a vision. Break! Lend me your strength. Turn it up! You can fight it, or rock with it! เรียบร้อย We shall take back what we lost. ขวางทางยิงให้หมด The sanctuary is but a vision. Break! โดน
น Lend me your strength. Keep up! Nap time. ร้อย We shall take back what we lost. เจอปัญหาเหรอต้องไปตรงนู้นตรงนี้สินะอะไรอะตัวอะไรเนี่ยหลักเหรอ Lend me your strength. The sanctuary is but a vision. โดน Turn it up! You can fight it, or rock with it! ดีครับ สุดหล่อสุดเกเรสวัส We ดีครับ shall ผม take back what we lost. สุดหล่อสุดเกเรมาแววอ้าวอ๋อมีตัวละครด้วยได้เป็นเศษ อัพดาวมีไหนเอ่ย นี่ไงอัพดาวกันหน่อย วันนี้ก็อยู่กันเรื่อยๆนะ เรื่อยๆไม่มีหยุดเรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้นสวยครับ ทีนี้ผมจะฟาร์มเซตอะไรดี ฟาร์มเป็นอะไรดีมันมีเท่าที่ฟาร์มได้อะเนี่ยอันนี้อะไรอ๋ออันนี้นี่ฟาร์มอันนี้คือเซตอะไรเซตดาเมจน้ำแข็งนะผมดาเมจลมเอ้ยนี่น่าสนใจลมเราใช้เยอะนี่เซตเลยได้รับดาเมจลดลงดาเมจควอนตัมเอาลมนี่วะลองเป็นเซตลมเซตยอดสุดต่อมันแพ้แหละลมกับควอนตัมบอสโอเคงั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วก็สลับเป็นทำลายล้างเปลี่ยนเป็นนี้แล้วกันประมาณนี้ลุยเลย There's always a weakness. Lend me your strength. นี่ขึ้นมา We've entered the Stay there. storm. To guard and defend. Crush them. ฟาดเข้าไป Rules ฟาดอีกที are made to be broken. ฟาดอีกที That'll take more than medicine. Nap time. มาเล
ตายโอ้ยจะตายเดี๋ยวก่อนตายไปก่อนจะเป็นตีไว้โอ้ยจะตายแล้ว This battle is unavoidable. ยิงซะฟาดคู่เป็นเจาะตัวกลาง The truth of life and death. The sanctuary is but a vision. Break! Rules are made to be broken. เป็นเจาะ That'll take more than medicine. ตายหนึ่งโอ้ยเด็กชาคู่ก่อนแต่พลัง Just a little something. Think nothing of it. Resistance is timely. โลโอเคเก่งไปโอ้ยเป็นง้างแล้วไม่น่ารอด Time for a shot. Nap time. I'm okay. Just a scratch. No interest in conflict. เกือบตาย Let's make it quick. We've entered the storm. To guard and defend. Crush them. Let's go. Your assistance Fighting is is timely. meaningless. You'll pay for The this. truth of life and death. With the Tama mo na. sanctuary is but a vision. Break! There's always a weakness. ร้อยจบได้ปะถ้าเป็นลมได้มาหนึ่งถ้าเป็นอะไรถ้าเป็นน้ำแข็งก็ได้อยู่แต่ฮิวเนี่ยเลยฮิวกลับไปฮิวก่อนลุยต่อไอ้ตัวล็อกเป้ามันต้องตายก่อนThis battle is unavoidable. Lend me your strength. ขึ้นมา The truth of life and death, revealed in an instant. The sanctuary is but a vision. Break! This is our chance. That'll take more than medicine. I've no interest in conflict. ดูกันเลย Just a little something. Think nothing of it. Resistance is Fighting timely. is meaningless. ผมไม่อยู่ตายห่า
We've entered the storm. To guard and defend! Crush them! อย่าตีนะ Naughty child. สวย Don't worry about me. You'll pay for this. Let's go. Nap time. The truth of life and death. Reveal the sanctuary is but a vision. Break! This battle is unavoidable. Lend me your strength. Fighting is meaningless. โอ้ Rules are made to be broken. That'll take more than medicine. That's better. Much better. Just a little something. One. Think nothing of it. I've no interest in conflict. The truth of life and death. Reveal the sanctuary is but a vision. Break! You'll pay for this. This battle is unavoidable. We've entered the storm. To guard and defend! Crush them! Let's make it quick. Rules are made to be broken. เอาอีกที Nap time. ไม่ล่วงล่วงเลยนั่นแหละ Fighting is meaningless. Troublesome. Time for a shot. That's better. Lend me your strength. Naughty child. Resistance is timely. Just a little something. Think nothing of it. I've no interest in conflict. Let รอบมาไว้ยนั่นแหละน้ำแข็งว่าละเฮ้ยถ้าเบ็ดลงมาน่าจะพอใส่ได้อยู่นะผมได้อะไรมาได้นี้มาแล้วสวยเอาว่ะกดได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเซตติ้งก่อนดาเมจลมนะได้ดาเมจลมมาน่าจะดีกว่าเดี๋ยวขอดูดาเมจลมมาเลย10 เปอร์ของเก่าที่ใส่มัน 12ดาเมจลมกับแอคแท็กดาเมจลม10 เปอร์ครับอันนี้2ถ้
ถ้าเราใส่ลมอันนี้กับอันนี้ก็จะเป็น22ใช่ไหมว่าอันนี้น่าจะดีกว่าไม่เวิร์กว่าเซตนี้มันดีสุดละสำหรับตอนนี้22ไม่เท่ากันเลยแต่ไม่รู้ว่าลมดาเมจลม10 เปอร์กับเอฟเฟกต์10 เปอร์12 เปอร์มันก็ไม่ต่างกันหรอกถ้าใส่เซต4ก็แค่เล่นแอคชั่น25เล่นแอคชั่นผมมองว่าไม่ค่อยจำเป็นนะฉะนั้นแล้วฟาร์มเอ็นเซตนี้ดีกว่าเหี้ยผมกดเอาอันนี้มาละฟาร์มไปเลยอะไรก็ฟาร์มไปไม่มีไฟด้วย มีแต่ว่าต้องเปลี่ยนScratch. มันก็อะไรกันขนาดนั้น The truth of life and death, revealed in the sanctuary, is but a vision. Break! Time for the main event. Keep up! That'll take more than medicine. That's better. Nice teamwork. Hit! Lance ablaze! Lance! Forward! Let's rock! That'll take more than medicine. Don't I'm worry on about guard. me. Ready to lose yourself? You can fight it, or rock with it! The truth of life and death. The sanctuary is but a vision. Break! เอาไปกิน Pretty good crowd today. That's better. Nice teamwork. Lance at the ready. Remember this moment. Lance ablaze! Lance! Forward! โอ้โห Let's rock! I've no interest in conflict. That's it! That'll take more than medicine. That's better. I'm on Ready guard. to jam. Hit! The truth of life in the sanctuary is but a vision. Break! ได้อะไรมาดูสินี่รองเท้าอะไร ได้เป็นฟันตั้มเหรอโอ้โหได้เป็นลดลง
อันนี้น่าใส่นะจะเป็นน้ำลงน่าสนใจน่าใส่เดี๋ยวนะอันไหนวะถุงมือไม่ใช่เหรอหรืออ๋อนี่ทำลายล้างยิงหัว HP อยู่แล้วพี่มาแบบเบิ่มๆไปเดี๋ยวจะเปลี่ยนทำไมก่อน มันต้องเปลี่ยนอะไรวะ มือ HP แหละ right. รองเท้าเดี๋ยวนะไปเลยเฟซต่อจากกันยาวแล้วสู้กับอะไรวะ Look! There's a big crowd around the clinic! ต้องมาบอกแนท Natasha! Oleg! Natasha. Hope you didn't have to wait too long. ไม่ใช่รอนนาน Oh, it's them. You kids move fast. By the look on your faces, I assume you come bearing good news? Mm-hmm. You bet. You might not believe this, but we summoned up all our strength and then... maybe he should do the talking. I'm no good at serious stuff. I'll probably say something I'll regret. ให้ดันพูดดีกว่า The Supreme Guardian sacrificed herself to seal the Stellaron. We were there at the fight. We witnessed everything. Sacrificed herself, huh? Sure, yeah, that's the whole story. Cocolia,
in order to save Belobog, she... I see. So the massive tremors we felt earlier were a result of the battle, right? ใช่แล้วกว่าจะได้รับชัยชนะมาไม่ง่ายเลย Thank you. I can't even imagine what you've been through up there. I'm just glad everything turned out all right. What about Zila? Don't worry, she's all right. It took a big toll on Branya, so Zila took her over to the guards. จะได้ Good. ไปดูแลวันย่าอยู่ I'm so glad you're all okay. Now that Kokolia's no more, I guess our Silvermane girl is about to become the next Supreme Guardian? She sees things through and doesn't go back on her word. The underworld will thrive again under her watch. Oh, we brought you a message from Branya. อีก The ไม่นานการปิด blockade กั้น will ก็ soon จะ be สิ้นสุดลง lifted. The people of the Even I took underworld one. will breathe freely. Underworld Breathe freely. หายใจได้อย่าง It's อิ been ส our ระ wish all along. มาปลดแห่นั่นเองก็คือ March, Donhung, and you. คนจากด้าน Can ล่าง I ก็ ask สา for your มารถ help again? I want to get this news สา out มารถ to ที่ไปอยู่ด้าน everyone. บนได้ It'll lift their spirits and bring them hope. ได้รับความตึงเครียดลงหน่อยนะยินดีอย่างยิ่ง Thank you. Choose whoever you like. Wildfire will take care of the rest. We've gotten to know a lot of underworlders. Who do you think we should start with? นายว่าเราไปหาใครก่อนดี หาใครดี หาเจ๊ผาดหาอะไรอะไปหาแก๊งตัวตุ่นอะ Roger that. You can leave the rest to us. If everything goes smoothly. This should be Wildfire's final mission. Those kids better not have taken advantage of the chaos to go on an ถ้า expedition. เด็กพวกนั้นคงไม่ได้อาศัยขนาดไรเด็กคนนั้นอยู่นี่มาโดนแอบหนีมาแน่ๆ 48, 49, 50. Found you! You ran all the way out here just to play. Miss March, didn't you go back to the surface? Since when did I become Miss March? And where's Hook and the others? Come on, call them over. We just started playing. Can't we finish this round first? ใช้เอามิมล่อเด็กๆออกมาสิ Great idea. Shame we don't have any. Well, we better go and find them. Actually, I sort of want to go play on the swings for a while. I'll leave the seeking to you guys. เสร็จแล้วต้องไปตามหาเล่นซ่อนแอบอยู่ปะเนี่ยนี่อ่ะ Aha! Gotcha! Huh? Grown-ups? Where's Julian? So he is a scaredy cat. You should be happy it's us and not Natasha. If she had found you, you'd be in big trouble already. I guess so. Anyway, I'm gonna go find Julian. ไปไหนกันหมดอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ให้ตามหาในระแวกนี้
แก๊งตัวตุ่นมันอยู่ไหนวะโอ้เจอแล้ว Hook! Got you อ้าว again! ไปแอบอะไรตรงนี้ Huh? What the heck are you guys doing here? Oh, wait till I get my hands on Julian, that traitor! Where's his integrity? What about your integrity, huh? You brought the other kids out here to Rivet Town, didn't you? I did not! The moles hold a vote on all our expedition destinations. เราควรไปบอกราชานะ Oh, you snitch! You'll regret it. I'm warning you. Okay, that's enough of that. Let's go and find Julian. จูเลียน Hide and seek update. Astral Express Crew 2, the Mole จูเลียน Zero. WO Celebrate while you can. Hide and seek is best at 5, you know. Anyway, enough about hide and seek. You came all this way to tell the moles something, so spit it out. Do you want to do the honors? บอกข่าวเรื่องชัยชนะให้กับเด็กๆในแก๊งตัวตุ่นฟัง Aw. Oh. Uh-huh. What's wrong? Why aren't you saying anything? Hook. Julian. Hey! Wipe your tears, Julian! You're second in command. No crying in front of grown-ups. ร้องไห้เฉย You three, listen up. Starting from today, you are the mole's #1 rivals. ตัวสกายของแก๊งตัวตุ่น Rivals? Why the heck are we rivals now? What are you talking about? Hook and Julian always wanted to defeat the villains on the surface and take back our homeland. But it sounds like you grown-ups just stole their thunder, so... You think we're gonna accept defeat just like that? One day, the moles will be the heroes of the underworld and the overworld. Then everyone will sit and...อยากจะเป็นฮีโร่ว่างั้น sit up and take notice, right? Yeah! Sit up and take notice! I would have figured it out myself. I didn't need you to remind me. So that's why you were so silent. If you want to be as awesome as us, you better start training every day. And start listening to Natasha. Training every day? Listening to the old witch? ออก Will that really ออก make กำลัง us กาย as ทุกวันแล้ว awesome ป่ะ as you guys? In that case, deal! Julian, Alina, let's run back to the town. Training starts today. Yes, boss. นี่แผน Understood. ออกกำลังกายฝึก Alina, I can give you a piggyback if you can't make it. โอเคให้ขี่ขังให้ขี่หลังด้วย แล้วก็จะกลับแล้วล่ะ สรุปก็คือดาวดวงนี้อยากจะฟื้นกับ ยากที่จะฟื้นกลับสู่ชีวิตแบบเมื่อ1,000 ปีก่อนได้ในเวลาสั้นๆช่วยอะไรได้
มาช่วยอะไรได้บ้างโอเค Mr. Yang put it nicely, but the reality is this. We sealed the Stellaron, but that's not gonna solve the problems on this planet. There I was getting excited to tell everyone the good news. That's the cruelty of a Stellaron. Still, compared with some of the other planets we visited, at least this one has hope. So, should we tell everyone the deal? We should tell Branya น้อย when ถึ the งเวลา time's ที่เหมาะ right. สมแล้วค่อยบอกมันยาก Let's not dampen the spirit just yet. ตอนนี้อย่าเพิ่งทำลายบรรยากาศดีๆเลย โอเค ฟังก์ชันใหม่อะไรนะมาแล้ว อะไรวะเนี่ยฟาร์มไร้โคนเหรอ เอสมาอีกแล้วมาลุย It's getting late. Where to now? กลับไปหานาตาชาโรมานอฟ Oh, is everyone all right? Thanks for your help. ให้ไปบอกสักกี่พันครั้งก็ยอมนี่ยอหน่อย I'm flattered. Now we just have to wait for the official news. I hope Branya doesn't keep us too long. Huh. Do you think Svarog and Clara felt the effects of our battle with the Guardian? I think they'll be fine. Plus, Svarog's devotion to Clara is even greater than his hostility to Wildfire. If you're worried, you could look for them over at the robot settlement. แต่ก่อนไปขอหยิบของก่อน โดของให้หมดในที่นี่หมดแล้ววาร์ปมาที่นี่เลย Outsiders. ผู้มาเยือนจากต่างโลก Friends เพื่อน of ของ Clara คลาร่าสวัสดี How did you know that was Perkins? Thank you for rescuing Clara. ไอ้ Seems Kung like gunfight talaga, Perkins hindi po picked up tayo. a stammer. Its language module must have malfunctioned. โมดูลภาษาเสียหายหรือเปล่า Can you take us to Clara? นายพาพวกเราไปหา Outsiders คาร่าได้หรือไม่ are friends of Clara. ตามฉันมา Follow me. จะพาไปหาคาร่า วงยนต์ไฟจราจร นี่ไงคาร่าอยู่กับเซอร์เบอร์ลอด You have visitors, Clara. แขกมาแล้ว Oh, it's the variables. พี่ตัวแปรตัวแปรอะไรอีก There was a huge shaking just now coming up through the ground. Mr. Svarog said it must have been... Recalculating. Conclusion. Engine of creation. 97.66% probability. เขาชอบเลยว่ะเสียงมันดูแบบไฮเทคจัด The engine of creation was an immense construction machine created by the architects. It was not built to fight. Well, whatever. We won. Thanks to that giant robot, we were finally able to take care of the Stellaron. And Branya made a promise. The underworld and the overworld will soon be reunited. Which means that you, Svarog,
You won't have to worry about preserving the underworld for the time being. March, everyone, thank you so much. I wasn't sure you guys would be able to do it, but now, Mr. Svarog, what do you say? You guys said you were travelers from other worlds, right? I want to be just like you. One day, I'm gonna go traveling to faraway places and make new friends. อยากไปจะเดินทางไปที่ห่างไกลแล้วทำความรู้จักเพื่อนๆมากมายด้วย มันจะต้องกลายเป็นจริงในสักวันตอบข้อหนึ่งไว้แล้วกัน Calculation result. Update. Mission number 0001. Preserve the underworld. Complete. คอมพลีทภารกิจมีหนึ่งข้อความมาอะไรมารสนิยมในการใช้ที่ของเธอนี่ได้รับข้อความเรียบร้อยคุยหน่อยอย่าพิมพ์เร็วดิอ่านไม่ทันนั่นนี่มีส่งดอกกุหลาบท่านด้วย That's our ลูกตุ๊กให้ Bronya! อะไรเกิน Quick as a flash! เปิดกล่องก่อน She certainly moves a lot faster than some people I know. If you haven't got anything nice to say right now, zip it! มีคนเต้นเลยตรงนี้ไปไหนนะเอ้ยหมู Will of preservation! แทง I've no interest in conflict. จะหนีแล้ว Keep up! You can fight it, or rock with it! ระเบิดนะซัด Lands โด at the ready. ทิมตายมันต้องตายก่อน Pretty good นะ crowd มันจะ today. หนีแล้ว Turn it up! Nap time. เฮ้ยกดปิด Fighting is. The truth of life in the sanctuary is but a vision. Break! เกือบมันเกือบหนี Past victories don't guarantee future ones. เฝ้าอะไรอยู่ตรงนี้ มาครั้งที่2ครับ I've no interest แวะ in มาดูแป๊บเดียว conflict. จะไปนอนแล้ว โอเคครับผม สวัสดีครับ Keep ตอนนี้นอน up! อ๋อน You อนเร็ว can นะ fight it, or rock with it! ตรงนี้วันอาทิตย์ Hit! แต่ผมก็น่าจะอยู่เรื่อย Forward! ๆไม่รู้นอนตอนไหนแต่อีกสักพักแหละ เพราะวันนี้ผมก็รู้สึก อยากไปดูหนังดูหนังดูซีรี Turn ส์ it อะ up! Nap time. The sanctuary is but a vision. Break! โอ้มากันหนักกระดานเลยหนึ่งเลย You can fight it, or rock with it! เล่นซิต้าเป็นคือ That. Land! Forward! โดนติโคตรเท่ตั้งแต่มีดาบไฟนี่ตัวเราดูเท่ขึ้นแบบเป็น Just a little something. ผม Think เปิดเทอม nothing. วันจันทร์แล้วอ๋อเลยนอนไว นอนไวหน่อยวันไปเรียนจะตื่นสาย
นอนให้เป็นแบบว่านอนให้ชินใช่ไหม Turn it up! นอนให้เป็นเวลาเข้าใจอยู่นะ Plan! Forward! The sanctuary is but a vision. Break! ส่วนผมถ้านอนตอนนี้ก็นอนไม่หลับเพราะปกติจะนอนตี 3โดยประมาณแต่ถ้าเกิดนอนเร็วก็จะนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าถ้าจะนอนอย่างนั้นก็ต้องนอนแบบว่าบ่อยๆโอเคผมมาแค่นี้แหละบายบายฝันดีครับผมอย่าลืมนะผมถ้าเล่นเกมนี้อยู่ก็ขอให้ฝันถึงเปิดกาชาให้ได้แบบตัวที่ต้องการส่วนผมก็ไม่ได้เลยในอดีตตอนนี้เกลือทั้งนั้นI'll need to record today's notes in the databank. แลกอะไรได้บ้างดูสิโคตรเกลือของรางวัล1,600ถ้าซื้ออีก100ก็จะได้กันจัดนี่มานี่หลายๆคนของคราฟก้าวัตถุคราฟก้าใช้3,200เฟสนาตาชาต่อเลย You made it. I thought you were about to miss มา out ทัน on a ด้วยฮะ moment ฉั of นคิดว่าพวก history. เธอจะพลาด No way! After all our hard work, how could we miss out on the final celebration, พลาดการเลี้ย right? งครั้งฉลองครั้งสุดท้ายได้ยังไงกัน I smell it ฉัน too. ก็ได้กลิ่นเหมือนกัน For Oleg and I, not to mention the other adults, reopening the passageway means rediscovering old ways of living. Return to normality. Survival is no longer the top of the agenda. But for the children who were born into this era, who grew up in this ที่ isolation, เติบโตมานิ้วคือปิด this กั้น will be เห a ล่า new นั้น life แล้ว altogether. ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ Once you've tasted freedom, it's difficult to accept a life of separation and isolation. Those of us whose childhoods were marred by tragedy, we must strive to do better for the next generation. I'm sorry. Here I am talking your ear off again. This is a day to remember. We should welcome it with smiles. If you have time, talk to the folks here. Every one of them will tell you about their excitement. And when you're ready, let's go home. เพื่อใครเอ่ยนักงานควบคุมร้าน Finally, I can get back to supervising the cable cars. ดูแล Thought I'd ร้าน spend the rest of my life in those mines. Ah, it's you, the liberators of the underworld. You're the first passengers we've had since ตอน being นี้ผู้ sealed คนก็ off. แบบว่าดีใจ It'll be my honor ก็ to ได้ get you to แต่ the surface in one กด piece. อิสระแล้วจะไม่มีการแบ่งแยกข้างบนกับข้างล่างมีสา Oh, มารถ I'm afraid you might Hello, have to Ala. make an exception, mister. My สามารถขึ้น license ด้านบน has หรือว่ามาด้านล่าง expired, ได้แบบ but then I ปกติ haven't had the chance to go up and renew it for 10 years now. So, ready to climb aboard? พาพวกเด็กๆไปสู่อากาศบริสุทธิ์กันเถอะ Brothers, sisters, ladies, gentlemen, boys and girls of all ages, gather round. The cable car passenger service is about to restart. Whoa! นี่ Look at the big โอ blue เคมาเป็นภาพ ceiling. ภาพอาร์ตเลยนะ That's not a ceiling, Hook. That's the sky. มันคือท้องฟ้า So ทั้งหาก this is the overworld? The air here smells
different. Less rust and geomarrow particles floating around. Take a deep breath, children. This is what freedom เด็ก tastes เด็ก like. เลยเจ้าเด็กน้อย I never thought I'd live to see the administrative district again. All those years. We've been through a lot, Natasha. You're right, Oleg. It's funny. The moment I boarded the cable car, my mind was filled with everything I wanted to do on the surface. But now, I just want to sit down, zone out, and watch the people coming and going. And let the day just pass me by. Enjoy the peace and quiet, Natasha. We ความ earned สุข it. และความเงียบสงบในตอนนั้นเสียก็เถอะ It's Japard! Is he here to meet เรา us? เจอพาดดีกว่าเจอพาดว่าไง Welcome back to the administrative district, Interrupt. Trailblazers. Trailblazers. ผู้บุกเบิก First time anyone's called us that on this planet. The architects think it's only right that we should address you properly. Outsiders is hardly fitting anymore. Please allow me to apologize again for what happened in the restricted zone. You were only trying to help. I should have trusted Serval's judgment. Thanks for ขอบ understanding. คุณที่เข้าใจ Lady Bronya's inaugural address will begin soon. She asked me to pass on ตำ her แหน่งของ invitation ท่าน to ไว้ you. บนหญ้า Huh? That's sooner than I expected. บนหญ้านี่กลายเป็น Is แบบ she well enough แทนแม่ to... แล้วอ่ะ Not really. But Lady Bronya insisted on delivering the speech as soon as possible. She wants the people to understand what happened. The address will be held at Everwinter Monument. I hope the three of you can find time to attend. เน็ตบนหญ้าอ้าว ต้องขึ้นไปด้านบนใช่ไหมขวางทางทำไม Look, there's a crowd gathering over there. Is the address starting soon? ชาวเมืองมารวมตัวกันเยอะมากไหนวะ Looks like it. Bronya hasn't arrived yet, though. Let's find บ somewhere นห to ญ้า wait. จะไม่มา นี่มันเยอะตรงไหนแค่นิดเดียวเองพักผ่อน Guards, formation! Whoa, this must be it. Citizens of Bellabog, I kindly ask for your attention. Lady Bronya Rand's inaugural address will begin shortly. Please remain orderly. People of Bellabog, hear me. Today we gather here to celebrate our victory, but it was a sacrifice made by a mighty guardian that delivered us this opportunity. She dispelled an evil that cost us 700 years of suffering, and in the process, she paid the ultimate price. The sacrifice of Cocolia Rand ushers in a new chapter. The blizzard beyond the walls will die away, and the offensives of our Silvermane guards will begin to contain the Fragmentum's advance. In the far north, I witnessed with my own eyes the struggle between the late Supreme Guardian and the evil power that sought to destroy us. In her last moments, the Supreme Guardian told me her greatest regret. The order to seal off the underworld from the overworld. With the passage of เจ time, เจผ่านกันหล่อเหมือนกันนะเนี่ย she gradually came to realize the consequences of that decision. Although tortured with guilt, she could not undo the damage. In her final moments, she wanted us to mark the Stellaron's end by reuniting Bellabog. Overworlders and Underworlders must embrace the dawn of a new age. Together. People of the Underworld, I dare not ask for your forgiveness. I now know the reality of your decade of suffering.
but I want us to work together. We know that without your perseverance and hard work, Belobog will not recover its former glory. And the seed of civilization will not be preserved. And on that note, I'd like to extend my heartfelt gratitude to a few guests of the city. Most of you were not aware of their arrival. But it is thanks to them that our world now flourishes with hope. They made me realize that while we remain focused on preserving the ground beneath our feet, we should not forget to look up into the sky. I firmly believe that with the determination of everyone, our world, the world the Trailblazers call Yarilo 6, will no longer be alone among the stars. But before we accomplish that goal, I humbly ask you to follow me into the future. I, Bronya Ran, the 19th Guardian of Belobog, hereby take my oath. Lady Bronya! Lady Bronya! Long live Belobog! บนอย่าจงเจริญ Bronya, we're back! March, Don Hung, and you. แล้วคื It's น wonderful you made it to the เธ address. อช่วงเวลา Sorry, I know the invitation was very last minute. But I needed to get the news out as soon as possible. The longer people waited, the more rumors started to swirl. The situation risked spinning out of control. Yes, I'm fine now, don't worry. ไว้ใจได้เลย She tried to force the voice of the Stellaron into my head. It was a terrible feeling. I don't know what would have happened if you hadn't shown up. That was some speech, Bronya. If I had to talk like that in front of a huge crowd, I'd be shaking head to toe. It was all just a bunch of palatable lies. I hope you never have a similar experience, March. I prefer to be honest with the people. But I also want to preserve their hope. Don Hung, wanna talk about Mr. Yang's findings? Allow me to explain. จะไปข้อสรุปจากข้อสังเกตของเวล Which means the fragmentum has already taken root by this point. Even though the Stellaron is sealed, we won't be able to reverse the damage immediately. ต้องขอโทษด้วยเรื่องสัญญาไว้ก่อนหน้านี้ No need for apologies. You've gone out of your way to save this world. You nearly lost your life. I have no right to ask for more. Besides, I agree with Mr. Yang. Ultimately, the fate of Belobog is in the hands of its own people. ชะตากรรมของโลกใบนี้ให้คนที่นี่เป็นคนจัดการ In that case, as a leader, I must give you a promise of the same weight. We will hold out with everything we have until the day you Trailblazers return. Even if it takes another 700 years, the children of Yarilo 6 will look up to the sky with hope in their hearts. So long, my friends. May the preservation bless your journey. ขอให้ Congrats! Bye. That was one heck of a first trailblazing expedition. Worth celebrating, I'd say. ต้องฉลองแล้วล่ะ จาก1ถึง5เราให้คะแนน 2.5. What? That run of the mill, huh?
My scoring criteria are different from yours. Anyway, we should be asking you. Any thoughts you want to share? ขอนอนหน่อยเถอะฉันยังสู้ได้อีก800 รอบ That's the อดดีนะ spirit. Come อดดี อ on, ดดี we should take some more photos before we head back to the express. Let's go. One more round in the administrative district. ฟังก์ชันใหม่อะไรอะจักรวาลประดับโอ้ปลดล็อกแล้วเว้ยจักรวาลประดับเพิ่มดาเมจน้ำแข็งแต่ที่ไม่เหมือนนะเนี่ยอาร์ติแฟกต์เลยโหแล้วมีอันเดียวด้วยดาเมจน้ำแข็งมันต้องเพิ่มให้กับนี่เลยมีกล่องให้เก็บไหมมีกล่องหรือเปล่าไม่มีอะไรขอหยิบหน่อยแล้วกันนะ If you walk with your head but thank you for teaching me this trailblazer. ไม่มีอะไรแล้วมีของให้เก็บหรือเปล่าไม่น่ามีแล้วไปดีกว่า Rania said she's willing to wait 700 years for us. Here we are, Everwinter Monument. Photo time! Oh, Pela and Hook are here too. Let's make sure we get them in the background. ถ่ายรูปเหรอถ่ายรูปอะไร Okay, where to next? Oh, we haven't seen Serval since we got back. Let's head to the workshop. Who's there? Didn't your parents tell you to knock before? It's you three. Come on in. I was just talking to Clara about you. เพื่อนคาร่าอยู่ How have you been, big brother? เจอกันแล้วนะพี่ Mr. Val's workshop is amazing. เพื่อนกับพี่ There are รู้ all นะทุก kinds วัน of เวลา things. มีของล้ำค่าเต็มไปหม I ด like it here a lot. ชอบที่นี่ Mr. มาก Val? Clara is such a well-mannered kid. Meanwhile, the architect's children are still calling me auntie and making me feel old. เลยฉันรับสมัครคนอยู่ไหม Hey, that's not your line. We're here to take a photo, remember? Photo? This feels like one of my fan meetups. Anyway, for you guys, I do autographs for free. Photo. Oh, I remember. When I was little, Mr. Svarog took a photo for me. Over here, Clara. Want to learn some cool poses? ทำท่าสวยให้เธอมาถ่ายเข้าไปถ่ายแล้ว Wow, that's pretty great. I wish the photographers at my shows had your skills. Huh? Am I really that short? I thought... Don't worry. If you eat like Don Hung, you'll be as tall as him one day. I'll let that slip. Here, keep it. A little farewell gift from the Astral Express. Huh? You're leaving so soon? I understand. Well, this photo will always be close to my heart. I'll make a copy for you too, Clara. Thanks, Mr. Val. Big brother, March, Danhung, thanks for taking care of me. Safe travels. If you have time,
Please come back and visit me and Mr. Svara. ถ้ามีเวลาแวะมาด้วย That's enough sightseeing and photo รูป taking เสร็ to จเรียบร้อย last me a เดิน while. เล่นก็เดินจนขา Time to ล้า head back to the แล้ว Goethe Hotel for a good night's sleep. กลับรถไฟ We แล้ว can ค่อยไป sleep นอนกันเถอะ when we're back on the express. Not so fast. Last time we were here, that evil Madam Guardian interrupted us before we'd gotten the most out of our luxury suites. Don't you think we should make up for it? Come on. Himeko and Mr. Yang are grown-ups. I'm sure they'll cope without us for one night. Besides, don't you want to chit-chat with the locals now that Belobog is full of life again? I know I do. โอเคแต่แท็ก Come ซี่ที่เงียบ around ส and งบ have a look. กลับไปพักผ่อนที่โรงแรม ไม่รู้ตอบไม่รู้ไม่รู้ มีหนังสืออ่าน เก็บให้หมดถุงหนังสือเวลานอนพักผ่อนฉากสุดท้ายของภาพถูกแช่แข็งไว้เพียงชั่ววินาทีก่อนที่เซเลเทียจะแตกสลายไปหมดเสียงของผู้หญิง At the end of your journey, all that perplexes you and troubles you will resolve. เสียงครับกล้าป่ะ Oh, it was a close thing, all right. Good thing it dawned on me. Hey, Sampo doesn't have to be a protagonist, right? The likes of us are better suited to, shadowy comic relief, eh? Turns out the Astral Express crew is more fun than I expected. You liked it? Really? Told you so. No. I'm in no hurry to leave. What? Oh, Epsilon? What fun can you get out of a giant Vanity Fair like that? True happiness always entails the manifestation of the dignity of mankind. Now, that's a quote I live by. Well, bye for now. Send my regards to the guys and girls in the tavern. Oh, and don't forget to say that Sempo Kasky will catch them for the next one. Time to make my curtain call. To you, my dear audience, I dedicate my performance. I wonder, did I bring a little more joy into your lives? You don't have to answer that. But if the answer is no, then you'll break my แม่งอย่างกับโจ๊กเกอร์ heart. ไอ้เซมโป We should be getting back to the express. Time to find March and Donhung. Morning! How did you sleep? I'm full of energy myself. กำลังเต็มเปี่ยม Copycatitis still has no cure, I see. Did you get Himiko's message? It's time to go.
The conductor will nag us again if we put the express behind schedule. Yeah. Well, pack your souvenirs and stuff. Back home we go. ปอมผู้บุกเบิกมาแล้วในเรื่องเนี่ยผมว่ามันก็สนุกดีนะในเรื่องสำหรับในเรื่องผมให้สักผมให้สัก8แล้วกัน8 เต็ม 10โดยรวมก็ถือว่าโอเคไม่ได้ขี้เหร่อะไรเดี๋ยวมันวาร์ปไปได้ไม่ใช่เหรอวาร์ปมานี่เลยที่จะเดินตายแล้วจ้า Here we are at last. Nothing lasts forever. พอถึงที่รถไฟเขาจะเปิดของเธอก็จะหายไป You'll stop feeling sad the moment you set foot on the express. Hey, I'm not that heartless, you know. หมายที่รถไฟ Priorities? What do you mean? เล่นด่วนแบบ Are you saying rebuilding the underworld isn't one of your priorities? Of course not. I'm just saying we have limited assets and we need new parameters. Assets, parameters. You sure love your fancy words. Forget it. Leave it to me. I'll go down myself. Come on, Seela. I won't leave you to— Look, Branya! There'll be plenty of difficulties waiting for them, right? Yes. Their future is filled with even more uncertainty than ours. But we will prevail here, even if it means arguments like this go on forever. They won't go on forever if I win them. Welcome home, you three. สรุปไอ้สองคนนั้นทะเลาะกันเลยยังไง Himiko, Mr. Yang! Team Trailblaze back from duty. Mission 1 accomplished. Although Welt and I didn't get the chance to go with you, I can tell you worked hard to bring things back to normal. Well done, everybody. And especially you. I heard a lot of good things about you. ชื่นชมผลงานของเราเหรอ Confidence goes a long way. Get some rest on the express. Urilo 6 was not an easy ride. Pom-Pom is of the opinion that we should leave as soon as possible to avoid potential resurgences of the anomalies we experienced earlier. Himiko and I agree. Which means we need to decide where our next destination is, soon. That's right. That's the path of the Nameless, I presume. Always on the road, always trailblazing. บุกเบิก I'm not complaining, by the way. One adventure after another, that's exactly what I signed up for. Looks like March has fallen in love with the way of the Nameless. That's good to hear. You can head back to your rooms for some rest, or stay here and make yourselves a cup of coffee, whichever you like. I'll head back to my room then. ทันกลับห้องไปก่อนเลย There I was thinking this guy would gradually open up. We need to give him some time, March. I think he treasures the time spent with you guys. About your battle against the Supreme Guardian and the whole Stellaron situation, you must have a lot of unanswered questions, I suppose. While you were away, Welt and I did some research and came to some interesting conclusions. Let me know if you want to ask about anything. Home sweet home. Mr. Yang and Himiko must be bored given how long our train had to stay here. เกมผมจะมีโทษไงวะ Where's our next stop? I can't เส้นทาง wait. ต่อไปที่ไหนกันฉันเริ่มร้อนไม่ไหวแล้วใช่ไอ้นี่อะไรเนี่ยผมอยากรู้อ๋อเครื่องผสม The Express crew tread upon the Trailblaze. We travel between worlds, like a thread weaved into the life stories of others.
The universe is vast beyond our กว้างใหญ่ไพ imagination. ศาลและขอบเขต It's a miracle that แต่ our พวกเรา paths จะข้าม converge. ผ่าน The fact that we get to ทะเล know ดวง and ดาว travel with each มา other เจอกันจน can ได้ only be seen as the design of destiny. Thank you for becoming our companion. I'll do my best to answer any questions you may have. Sure. Oftentimes, those who are involved in historic events don't have the opportunity to see things from a wider perspective. I hope as an onlooker, I may provide some help. เกี่ยวกับผาดอนุรักษ์ฉันอยากคุยเรื่องที่เธอช่วยเหลือ Is a Stellaron. There's no doubt about that. What I've gathered so far suggests it's likely that the Supreme Guardian was corrupted by the Stellaron at a very young age. All the tragedies that came after can be traced to that point. On the flip side, we can't judge Cocolia too harshly. Imagine if it were you or me who had to sit on the throne and watch the city slowly being brought to its knees. Would we not question what we believed in? Don't mention it. Welt and I may have stayed on the Express this whole time, but we've been watching over you from the moment you set foot on Eurilo 6. Friends look after each other. The same goes for us Nameless. Please remember, no matter where you are in the universe, the Express will always be behind you. Sure, ask away. We've got plenty of time. ถ้ามีเวลาเหลือเฟือ Welt may be better equipped to answer that. But if you want my 2 cents, I'd say it's unlikely. I guess it's possible, but it would take a long time. I can tell from your report that the new Supreme Guardian of Belobog is a smart young lady with leadership qualities. What's more important is that she now understands her people after the journey with you. The firm and honest support she gets from people around her will also prove immensely useful. But fate likes to play tricks on people. Even if during their lifetime they manage to make Eurilo 6 prosper again to a certain degree, they will remain vulnerable and helpless to countless threats lurking in the recesses of the universe. We can only give them our best wishes from afar. You're most welcome. Have some rest. ผ่อนให้ You've เต็มที่ earned it. นี่คือรางวัลที่นายควรได้รับคุยกับเบลก่อน So, your first trailblazing expedition has concluded. How do you feel? Be it joy or pain, success or regret, it's all part of the journey. Those feelings will accompany you as long as you tread on the trailblaze, and one day you'll grow used to them. It seems you have something on your mind. Let's hear it. I'd like to hear a fresh perspective myself. As talkative as Himiko is, we've pretty much run out of topics. I'm afraid not. คงจะไม่หายไปหรอก As I've mentioned before, the Stellaron's influence on Eurilo 6 is more profound than we might think. I don't think Belobog's fight against the lingering effects of the Stellaron will end anytime soon. ก็กลายเป็นแบบว่า But the balance of power is tilting ever so slightly towards humanity, the crucial factor being the hope you brought about. As intangible as it may sound, don't underestimate hope, because the power it inspires has no limit. Like the Stellaron, it's a seed that may grow into something much bigger. But, in my opinion, the fruit that hope bears will have a much bigger impact than that of the Stellaron. Is that so? Well, I think you did the right thing.
It's better to move forward with the burden of knowledge than to tread a perilous road with blind optimism. I remember a distant world where the people were faced with unimaginable danger every single day. But they saved their planet time after time with wisdom and courage. This goes to show how much of a difference ordinary people can make. I hope your Relo 6 sees that too. โอเคงั้นถ้ามีคุณอยู่ด้วยน่าจะ I too เดิน wish ทา to งส go บาย with you, but Himiko insisted on letting you and your แต่ friends เมื่อก่อน rise ยื to น the กล่าวว่าจะให้ challenge. พวกนายไปลำพัง I'd been observing what's happening on the ground from the Express, and I have to admit that I got sweaty palms a couple times. I was glad to see you three meet friends you could trust and overcome hardships. Well done. Himiko was calm from the very beginning. She kept telling me to trust you youngsters' decisions. And she was right. I really need to stop worrying so much. ฮิโมโกะไม่อยากให้เวลไปยุ่งเพราะว่าอยากเชื่อมั่นในตัวเรา Likewise. Get some sleep. We'll be heading off again soon. โอเคปอมๆมาแล้ว Pom-Pom, we're back! Shh! Checking star rail stability! Pom-Pom needs to focus! เดี๋ยวรบ Good กว to น see you too. Spatial readout. Back to the normal bracket. Star rail stability keeps rising. 56%, 57%. The numbers have stabilized. Dispatch the Express. ได้ออกเดินทางได้ Welcome back to the Express. You've accomplished your Trailblaze mission. The Express appreciates your help. จุดมุ่งหมายของเราคือที่ไหน The destination will be announced at the navigation meeting. For now, get some rest and stay tuned. น้ำผลไม้ Oh, Pom-Pom almost forgot. ระวังก่อนเลย There you go. Careful not to spill it. Thank you, conductor. Thanks to you, the space fisher is healing up, and the star rail has become stable enough for us to dispatch the Express. As for the coaches, Pom-Pom's checked every nook and cranny and made sure everything's in good order. แย่แล้วลืมเอาของฝากกลับมาด้วย Don't worry about it. Your Relo 6 probably doesn't have anything worth buying anyway. Plus, it's your first time on a Trailblaze mission, so Pom-Pom will let it การ slide จะ this ซื้อ time. ของฝากมาให้ด้วย Don't forget ไม่ใช่ไป next เที่ยวนะ time. ไปดู Right away. To avoid encountering the anomalies again, the Express will dispatch shortly and head to a more stable area. For your safety, please don't leave your seat until the Express has reached cruising speed. ตั้งให้เรียบร้อยถึงจุดหมายแล้วเว้ยต้องเวล29ว้าวไปต่อไม่ได้แล้ว ก็คือต้องไปฟาร์มเวล29นั่นแหละ สำเร็จได้1 ครั้งนะ ตอนนี้ไม่เท่าไหร่แล้วนะ27โอ้ผมว่าอีกยาว ยาวไกล ย
อีเจ้าไก่พี่เบียวเรามันยืนอะไรตรงนี้เนี่ยไม่มีเสียงเพลงตรงนั้นด้วยนะผมอยากเราถ้าวิ่งไปสุดจะมีตัวล็อกว่ะนี่ห้องใครห้องมีนาด้วยว่ะใช่ปะเอ้ยมีรูปแล้วด้วยบุกเบิก29บอกให้เล่นอันนี้1 ครั้งเหรอจะไหวปะวะเนี่ยไหวหรือเปล่าไม่รู้ตัว38น่าจะไหวอยู่นะไฟฟ้าฟันต่ำเราท้าทายดูไฟฟ้าฟันต่ำเซ็นได้ละเริ่มลุยThe Stellaron changes everything. Move carefully. Turn it up. Ready to lose yourself? You can fight it or rock with it. Lands at the ready. Time for the old world to collapse. Songs for you. Keep up. Sit. Just a little something. Nothing of it. The truth of life and death. The sanctuary is but a vision. Pretty good crowd today. Turn it up. Naughty child. Ready to lose yourself? You can fight it or rock with it. Fighting is meaningless. The Stellaron changes everything. Lance ablaze. Lance! Forward! Songs for you. Let's rock. Ready to be crushed. Time for the old world to collapse. Just a little something. Think nothing of it.
The truth of life and death. The sanctuary is but a vision. I'm on guard. That's better. Nope. ทำยางยืด That's it. Pretty good crowd today. Keep up. Lands at the ready. To brave new world. ดูกัน Ready to jam. Turn it up. I'm on guard. You will not take away our hope. Time first. You can fight it or rock with it. Just a little something. Think nothing of it. Nice teamwork. Pretty good crowd today. Let's rock. ไม่ตายร้อยใหญ่ The truth of life in the sanctuary is but a vision. Naughty child. ตาย That's better. Ready to jam. Lands at the ready. Land. ต้องเรียก Forward. ป้อม Power translates into hope. โอ้ Songs for you. โหร้อยตัว Time for a shot. ผมเอาแย้วเหรอ I'm on guard. Power translates into hope. บ้าหรือเปล่า That's better. เป็นสองครั้งติดแล้วนะ Just a little something. Think nothing of it. Nice teamwork. เออไม่จะไปไหว The truth of life in the sanctuary Wow. is but a vision. บ้าไปแล้ว Turn it up. บ้าไปแล้ว Naughty child. Don't worry about me. Lance ablaze. Lance! Forward! บ้าหรือเปล่าโดน The only แล้ว redemption. โอ้มาแล้ว That's better. Pretty good crowd today. You can fight it or rock with it. Lance at the ready. ปัดยางยืด Power มาอีกทีแล้วก็ translates into hope. Fighting is meaningless. The truth of life in the sanctuary is but a vision. อ่า Me. แย่สุดเตี๋ยวเกือบตุยหมด เพิ่มเลเวลลีดิกให้ถึง 4 ชิ้นได้ถึงเลเวล 6 อ๋อเนี่ยเหรอ จัดไปเพิ่มเลเวลเสริมพลัง เพิ่มอันละ 3 พอ 4ได้แล้วนะได้ความเร็วมา
ถึง6นี่หว่าใช่ปะเลเวล6 4 ชิ้นจัดปุยมือหน้าเพิ่ม4 ดาวน่าสนใจ1อันนี้ก็เพิ่มอีกหน่อยน่าจะผ่านละอันนี้คืออะไรเปิดใช้งานอันเนี้ยเหรอเนื้ออะไรมันน่าจะอันนี้แน่ๆเนี่ยเปิดได้เนี่ยเปิดได้นี่ได้แล้วเร็วเพิ่มลิลิกให้ถึงเลเวล9 4 ชิ้นได้เลยครับอันนี้ผมเพิ่มอันนี้เลยมี4 ดาวไหมนะไม่มีนะเพิ่มอะไรเพิ่มหัวแล้วกัน9 แล้ว9เลยนะฮะเอาไปแล้ว9ทำไมรองเท้ามันเป็นเอ็กแท็กหมดเลยวะเพิ่มนี่ต่อเร็ว9ไป9แล้วขายอันหนึ่งเหรอหรืออันหนึ่งผมมีอันนี้นี่หว่าเพิ่มอันนี้ไปแล้วเนี่ยงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนน่าจะเพิ่มเฟสได้แล้วก็เสริมอัน9ที่บวกไปอยู่ไหนวะนี่ยืนยันบวกโหแม่งแอทแทกหมดเลยโอเคได้แล้วเปิดใช้งานจักรวาลเซตเนี่ยเหรอวะเอฟเฟกต์ทำลายล้างได้ยังได้แล้ว
เดี๋ยวภารกิจอันนี้ก็สูตรโลก3เพื่อ29ฟาร์มนี่แล้วกัน ตอนนี้มันอยู่ในช่วงฟาร์มแล้วอะเวลต้องรอเวลถึงจะไปบุกเบิกต่อได้ I've no interest in con. Keep up! เลือด You can fight it or rock with it! Nap time. Just a little something. Think nothing of it. Let's rock! This sanctuary is but a vision. Break! Turn it up! You can fight it or rock with it! Nap time. Land! Forward! เรียบร้อยบุกเบิกกันแล้วตอนนี้โอเคอัปเกรดได้นี่ไงอัปเกรดโลกจัดมาดิเบิ่มๆเลยนะคือเรือไม่พอว่ะขาดอีกจริงๆผสมได้ไหมไม่ได้อันนี้อัปเกรดได้นั่นนะถ้าไปตีอันนี้อีกรอบหนึ่งโอเคพอเข้าใจแล้วงั้นผมขอลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้กันสำหรับวันนี้เดี๋ยวมาต่อกันใหม่นะในเรื่องมันต้องรอเวลอ่ะเดี๋ยวผมอาจจะไปฟาร์มนอกรอบแล้วกันฟาร์มเวลฟาร์มอะไรเงี้ยให้เวลมันมาถึงว่านี่มันจะเลื่อยเปื่อยอ่ะมันจะเลื่อยเปื่อยแล้วอ่ะเนี่ยมันจะเลื่อยเปื่อยแล้วมาเจอใหม่ผมบ่ายๆ